Уӕ хорз! Эфиры нӕ радон программӕ «Бӕрцытӕ». Дзурдзыстӕм, адӕмы цы тыхсын кӕны ӕмӕ дзырддаг чи вӕййы, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахонӕм йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Нысан кӕнын нӕ абоны равдысты темӕ дӕр – спорт Ирыстоны. Кӕй ӕмӕ куыд цӕттӕ кӕнӕм уӕлахизтӕм. Фыццаг бакастӕй дзы ныхасы аккагӕй уӕвгӕ дӕр ницы ис. Ӕмӕ цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды ерысты дӕр нӕ спортсментӕ фылдӕр хатт фесгуыхынц. Иуӕй-иу хатт та нӕ, фадат сын куы вӕййы, уӕддӕр. Цымӕ цӕуыннӕ? Абон мах уый раиртасыныл бацархайдзыстӕм. Нӕ студийы уазджыты фӕбӕрӕг кӕнон. Уыдон сты Тедеты Марик, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, нӕ республикӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй иугонд командӕйы тренер, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг. Ӕгас нӕм цу, Марик. Баскаты Уырызмӕг, спортивон журналист, газет «Рӕстдзинад-ы уацхӕссӕг». Дойаты Олег, нӕ республикӕйы спорты министрады юридикон хайады сӕргълӕууӕг. Къораты Олег, Цӕгат Кавказы ӕнӕпрофессионалон футболон иугонды разамонӕг. Тыбылты Ибрагим, нӕ республикӕйы ММА Федерацийы президент, Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды депутат. Тынг ӕхсызгонӕй ӕмбӕлӕм Мӕлдзыгаты Алинӕйыл дӕр дунеон ерысты чемпионкӕ армхӕстӕй. Ӕмӕ ма иу сусӕгдзинад бон раздӕр ныффыстам нӕ зындгонд ӕмзӕххон Чсиаты Рустамы, грэпплер, йӕ кадджын нӕмттӕй нымаддӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ фӕуыдзыстӕм ныртӕккӕ ис Америчы Иугонд Штатты, фӕлӕ нын уыцы фадат интернеты фӕрцы нӕ къухы бафтыдис. Ӕмӕ уымӕ дӕр байхъусдзыстӕм. Нӕ дзырды сӕрабон ахсджиаг у, не хсӕнад цӕттӕ у нӕ фесгуыхӕг спортсменты уӕлныхты хӕссынмӕ, фӕлӕ хатт сӕ курдиат ӕмӕ сӕ тых куы фӕсыкк вӕййынц, уӕд сӕ къахы бын ныккӕнынмӕ дӕр махӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Цӕй, уый алы адӕймагӕн дӕр йӕхи миддунейы миниуджытыл дзурӕг фӕуӕд, фӕлӕ иунӕг ахӕм спортсмены дӕр нӕ зонын, ӕмӕ уӕлахизмӕ ма тырна. Цы йӕ хъыгдары уыцы фӕндагыл ӕмӕ йын цы баххуыс кӕнид, ууыл та айзӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ӕгас нӕм цӕут нӕ уазджытӕ, нӕ куыст райдыдтам ӕмӕ мӕ фыццаг фарст, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдзӕнис Марик дӕумӕ. Афӕдзы райдианӕй нӕ къухы цы бафтыдис спортивон къабазы, цы у дӕ бон зӕгъын, цӕуыл дӕ зӕрдӕ фӕлӕудзӕн, мӕнӕ ёмӕ нӕ бон у раппӕлын, зӕгъгӕ, ёс хъуыддӕгтӕй. Табуафси. Ацы аз хорз лӕппутӕ сӕхи хорз равдыстой Уӕрӕсейы мидӕг дӕр, стӕй дунейы мидӕг дӕр. Ӕмӕ Ахсджиагдӕр ма кӕй тыххӕй фӕнды зӕгъын, уыдон сты, дунейы ерысты чи фесгуыхти ӕмӕ сызгъӕрин майдантӕ чи райстой, йӕ уыдон. Уыдон сты Байты Давид, Сидахъаты Зауыр ӕмӕ ӕрхуы майдан райста Найфонты Артур. Уый Хорз, хорз равдыстой не скъолайы, нӕ хъӕбысӕйхӕцты скъола, фӕлӕ нӕ бон хуыздӕр уыди, хуыздӕр уыди. Хуыгаты Алан дӕр уыцы ерысты уыди, фӕлӕ дыууӕ азы уый размӕ цӕф уыди, йӕ бӕхбӕттӕн цӕф уыди ӕмӕ йӕ уый тыххӕй нӕ куыста куыд хъуыди, афтӕ. Ӕмӕ Ӕхсӕз мӕйы размӕ райдыдта кусын ӕмӕ куыд равдыстой ерыстӕ, гыццыл рӕстӕг уыди уый уымӕн, цӕмӕй хуыздӕр равдыстаид ӕмӕ майдан райстаид. Фӕлӕ йӕ бон у ӕмӕ иннӕ аз уыдзысты олимпиаг хъӕзтытӕ. Рӕстӕг ис, тынг хорз кусы, мӕ йыл нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл дӕр. Ӕрыгӕттӕ дӕр, бынтон гыццылтӕ дӕр, ивӕзтӕ уыдонӕй хистӕр чи сты, уыдонӕй дӕр нӕ зӕрдӕ барухс и. Нӕ, нӕ ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдонимӕ чи кусы, уыдон тынг хорз кусынц ӕртӕккӕ, ис нын дзӕбӕх уавӕрты. Мӕм афтӕ кӕсы, нӕ куысты равдыст дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. Марик, кӕд раст бамбӕрстон, уӕд ныртӕккӕ кӕнӕм уӕгъдибар хъӕбысхӕсты кой ӕрмӕстдӕр, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй иннӕ хуызты тыххӕй дӕр аныхас кӕнӕм, уый тыххӕй нӕм абон ис мӕнӕ министрадӕй уазӕг ӕмӕ мӕ фӕнды Дойаты Олег дӕр йӕ хъуыдытӕ куы зӕгъид, цыма у дӕ бон бафтауын, мӕнӕ ныртӕккӕ цы фехъуыстам, уыдонмӕ, цавӕр къабӕзты ма фесгуыхтыстӕм дӕ хорзӕхӕй? Мӕнӕ тӕккӕ фӕстаг хабар у дунеон чемпионатӕй. Ӕхсӕз чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ӕхсӕзӕй уыдысты Ирыстонӕй. Ӕмӕ дзы иуӕн нӕ рауад майдан райсын, а иннӕтӕ иууылдӕр майдантимӕ ссыдысты. Уыцы дунеон чемпионат уыди параолимпийский зӕгъгӕ, видтӕй, ахӕм видтӕй. Уымӕй уӕлдай та се ппӕт ерыстӕ нӕ, фӕлӕ се ппӕт цыдӕриддӕр нӕ Уӕрӕсейы дӕр чемпионатты ахӕм йед нӕй ӕмӕ дзы майдан майданӕй ссӕуой нӕ спортсментӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы цӕмӕ бауайдзӕф кӕной, ахӕм хабӕрттӕ дӕр уыдон дӕр ӕцӕгӕн аныхас кӕндзыстӕм. Ӕртыккаг аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ мӕнӕн ӕм абон иунӕг дидинӕг не хсӕн ис. Мӕлдзыгаты Алинӕ, зӕгъгӕ, Алинӕ, дӕ хорзӕхӕй, ды куыд ӕй зонын, афтӕмӕй спортмӕ де ргом аздӕхтай саби куы нал уыдтӕ, бахатыр кӕ, уӕд. Цы дӕ сразӕнгард кодта, цӕмӕн афтӕ дӕ тыхтӕ сарӕзтай уыцы хъуыддагмӕ? Ӕнцон куы нӕу. О, ӕнцон нӕу. Мӕ уавӕры чи ис, мӕхи нӕ фӕхонын рынчын. Махӕн тынг зын у. Цӕмӕй залмӕ рцӕуай, ӕрмӕст цӕмӕй хӕдзарӕй рахизай, уый дӕр дын уже зын у. Ӕз мӕ фарсмӕ куы ничи уа, уӕд мӕ бон иу иу къахдзӕф кӕнын дӕр мӕ бон не суыдзӕнис. Мӕнӕн мӕ фарсмӕ дӕр хъуамӕ уа, стӕй ӕз дардӕй ӕрцӕуын. Ӕз горӕты нӕ цӕрын. Сунжӕй ӕрцӕуын. Ӕз цӕмӕй иу сахат раздӕр ацӕуын, иу сахат фӕстӕдӕр ссӕуын хӕдзармӕ. Мӕ зын у мӕнӕн тынг. Фӕлӕ дӕ куы фӕнда, ӕрдзон хъарутӕ дӕм куы уай, уӕд сӕ гыццыл хъуамӕ равдисай. Ӕмӕ ӕвдисгӕ та хорз ракодтай, уымӕн мӕ куыдӕй зонын, афтӕмӕй дыууӕ къухӕй дӕр дыууӕ кӕй хъӕуы, уыдоны сӕ зинтыл рывӕрдтай, зӕгъгӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд. Уый тыххӕй. Ӕмбӕлы, ӕмбӕлы, цӕгӕй дӕр ӕмбӕлы. Гыццыл ма фӕбӕлвырддӕр кӕд ныхас куыд уыдысты уыцы ерыстӕ? Ер мах куы ацӕуӕм Ирыстонӕй, уӕд мӕнӕ куыд загъта, иу дӕр нӕм дзы не рцӕуы нӕ майдантӕй фӕстӕмӕ. Эрдрумини уыдысты ӕмӕ алкӕцыдӕр нӕ рхаста майдантӕ. Иу кӕцыдӕр гӕнӕнимӕ иу къухӕй гӕнӕн и цыппӕрӕм над бацахса, уый дӕр ныззым вӕййы, уый дӕр нӕ нӕ фӕфӕнды. Нады бахауы вины? Нӕй, фӕлӕ иу къухӕй рамбулдзӕнис, иннӕ къухӕй цыппӕрӕм бацахсдзӕнис, уый дӕр ныззын вӕййы. Фӕнды нӕ иууыл фыццагӕн бынӕттӕ уый. Мӕ уый тынг хорз нын вӕййы. Ибрагим, сымахмӕ дӕр цы раппӕла, цӕмӕй раппӕлат, уыцы хабӕрттӕ ис, уымӕн мӕ ӕз арӕх уынын социалон хызӕгты, гыццыл исты уӕлахиз ӕмӕ та уырдӕм адӕмӕн та уым фенын кӕнут. Ӕмӕ тынг арӕх цӕуынц уыцы хъуыддӕгтӕ. Дӕ хорзӕхӕй, цы бантысти сымахӕн та? Зӕгъӕм, мӕнӕ афӕдзы хатдзӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, куы кӕнӕм, уӕд. ММА-йы рдыгӕй мах лӕппутӕ дӕр бирӕ майдантӕ ӕрбахӕссынц. Мӕнӕ ӕрӕджы дӕр Кульшинты Никитӕ уыди Бахрейны мӕ фӕуӕлахизи сызгъӕрин майдан ӕрбахаста. Мӕнӕ бирӕ хорз лӕппутӕй сӕхи лӕмбынӕг сӕм куы ркӕсӕм, уӕд сӕхи уӕлиау февдисынц. Ӕнӕхъӕн азы мидӕг Махмӕ ММА афтид ММА-йӕ дӕр мӕнӕ кусын ӕрбахаста, фӕлӕ ис ӕндӕр ерыстӕй боевой самбо, панкратионтӕ. Афтӕ зӕгъын хыл кӕм фӕкӕнынц, нӕхи лӕппутӕ сӕхи уӕлахиз февдисынц сылхуыд дӕр. Кӕм хӕрд фӕвӕййынц, кӕм ӕмбулгӕ. Дӕхи куыд басӕттӕ кӕнай, дӕ хъусыл кӕсджытӕ дӕм дзӕбӕх куы бакӕсой, уӕд хъуамӕ сын сӕ зӕрдӕ барухс кӕны. Ацы ныхӕстӕ нӕ хъӕуы не ппӕты дӕр бахъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ Тыбылты Ибрагим загъта, цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм бӕстондӕр, дӕхи куыд бацӕттӕ кӕнай, уымӕ гӕсгӕ уыдзысты дӕ спортивон ӕнтыстытӕ дӕр. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды уӕртӕ Къораты Оледжы дӕр афӕрсын. Олег уе хсӕн у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ профессионалон ӕгъдауӕй спортмӕ уыйас бар чи нӕ дары, ӕви рӕдийын? Нӕ рӕдийын, нӕ? Уӕддӕр цавӕрдӕр ӕнӕниз цардыуагыл ӕфтауыс фӕсивӕды. Ӕмӕ дӕ куысты дӕуӕн та дӕ бон цӕмӕй у раппӕлын? Ацы аз мӕ бон у мӕ раппӕлын мӕ Олег кусы футболимӕ, цӕмӕй йӕ ӕмбарӕм. Мӕ тынг хорз чемпионат скодтам ацы аз. Дзӕбӕх уавӕртӕ нын уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй дын дзӕбӕх уавӕртӕ уой, тыххӕй дын спонсор дӕр хъуамӕ уа. Ӕмӕ нын ацы аз уый фадат уыдис, мӕ алцыдӕр кодтам. Мӕ куыд, куыд федтон ацы аз нӕ куыст алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Ну, Вӕййы алы хатт дӕр кӕмдӕр уым фаг нӕ бакуыстам, уым фаг нӕ акодтам, фӕлӕ уӕддӕр нӕ хабар фестӕм. Мӕнӕ республикӕйы федерацийы футбол чи сты, уыдонимӕ дӕр дзӕбӕх бакуыстам. Ӕнӕ чи нӕ зоны, республикӕйы дыууӕ лигӕйы хъазӕм. Мӕнӕ Высший кӕй хонӕм мӕ фыццаг лигӕ. Мӕ футбол федераци высший лигӕйыл кусы, мах та фыццаг лигӕ стӕм. Мӕ уыдонимӕ дӕр бакуыстам, нӕ сезон кӕронмӕ хӕццӕ кодтам, уый дӕр ӕнтыстджынӕй. Уый ӕнтыстджынӕй, уый дӕр нын уже цыдӕр ӕмбылд у. Ӕмӕ мӕ уый размӕ алы аз дӕр тынг зын сӕ иу фестӕм. Кӕм-иу командӕтӕ дӕр кӕронмӕ нӕ хъазыдысты, кӕм цы, кӕм-иу сын уавӕртӕ нӕ уыди, кӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хцайы хӕрдзтӕ дӕр дзы вӕййы ӕмӕ кӕмӕн нӕ фаг кодта, кӕмӕн цы, фӕлӕ ацы аз бакуыстам ууыл мӕ махмӕ, мӕнӕ мах чемпионаты чи рамбылдта, уыдон куыд райдыдтой хъазын, куыд ӕмбырдӕй, афтӕ ӕмбырдӕй фесты ӕмӕ сӕ иу дӕр, иу дӕр дзы фӕндагыл нӕ фесӕфтам иу командӕ дӕр. Мемӕ гайтма. Нурызмӕг цӕрӕнбонты кусыс спортимӕ. Кӕй нӕ зоныс, уыцы къабаз, ӕвӕццӕгӕн, иу ахӕм адӕймаг зын ссарӕн у. Ӕмӕ Уӕлахизтӕ о, фӕлӕ иуӕй хатт уый къухы куы нӕ бафты, уӕд ӕй дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айсыс ӕви куыд вӕййы? Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ирон адӕймаджы дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд кӕм бацӕуынц ерысты, уым ӕрмӕстдӕр ӕмбулгӕ куыд кӕной. Мӕ уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гӕнӕн нӕй, фӕлӕ уырдӕм тырнын хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хабӕрттӕ дӕр вӕййы. Ахӕм уавӕрты бахауынц нӕ спортсментӕ, лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр. Ӕмӕ йӕхи фӕцӕттӕ кодта, фӕлӕ спорт спорт у. Мӕ дзы мӕнӕ Марикӕ хорз зоны, уӕлдайдӕр йӕхӕдӕг тренерӕй цас мӕ цас фӕкуыста. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ бынтон цӕттӕ, хорзӕй бацӕттӕ кодта йӕхи, фӕлӕ ӕвиппайды дӕр бахъыгдардта ӕмӕ нал схызти уыцы къӕпхӕнмӕ, кӕдӕм тырныдта, уырдӕм. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр цӕуы. Фӕлӕ рагацау кӕй фӕзонӕм ӕмӕ йӕ ацы ран уӕлиау бынатмӕ схизын нӕ бон нӕу, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр вӕййы. Спорты бирӕ хуызтӕ ис Ирыстоны мидӕг, куы сӕ банымайӕм, уӕд дыууиссӕдз хуызӕй фылдӕрӕй ис нӕ республикӕйы мӕнӕ фӕсивӕд, адӕм цы спорты хуызты архайынц, уыдон дыууиссӕдзӕй фылдӕр сты. Мӕ се ппӕтыл аххӕссын ӕнцон нӕу. Спортӕн ис стыр тых физикон культурӕйӕн. Уый алы адӕймаджы алы хъуыддаджы дӕр, зӕгъӕм, йӕ фӕнды ахуыргонд уӕд, фӕнды дохтыр уӕд, фӕнды хуымӕтӕг кусӕг уӕд, уӕддӕр ӕнӕниздзинад хъӕуы. Адӕймаг цас ӕнӕниздӕр уа, уыйас ын фылдӕр ӕнтысы. Ӕмӕ йӕ куы зоной нӕ фӕсивӕд ӕмӕ куы тырной сӕхи хъахъхъӕнын, се нӕниздзинадыл кусын, нӕ, уӕд уый пайдайы хос, стыр пайда, уый ӕцӕгӕйдӕр уыдзӕнис нӕ адӕмы мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕмбӕхст тых. Уырызмӕг, иугӕр фӕсивӕды кой кӕныс, уӕд мӕнӕ ныхмӕ чи бады, уыдон дӕр уын бацамонын. Уыдон та сты нӕ республикӕйы паддзахадон университеты физикон культурӕ ӕмӕ спорты факультеты студенттӕ. Гас нӕм цӕут сымах дӕр. Гайддӕр ма нӕ абӕрӕг кодтат. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ афтӕ дзуры, мӕ абон цы фехъусат, уыдонӕй уӕхицӕн цавӕрдӕр хорз хатдзӕгтӕ скӕндзыстут ӕмӕ дзы уӕхицӕн цыдӕр пайда рахӕсдзыстут. Мӕ ном байхъуыстон ӕмӕ не ппӕт дӕр уӕлахизты кой кӕнӕм, нӕ? Ӕмӕ уый хорз у. Фӕлӕ нӕ хъыгдаргӕ та цы кӕны? Цӕмӕй уыцы уӕлахизтӕ ноджы фылдӕр кӕной. Табуафси, фӕнды мӕ министрады минӕвары фехъусын. 2016 азӕй 2002 азмӕ нӕм архайӕм паддзахадон программӕ гӕсгӕ, кӕцыйы фыст сты иууылдӕр цы хъуаг, цы хъуаг у Ирыстон, цы галуанӕй, цы спортивон фӕзуӕттӕй. Фӕлӕ дзы ахӕм хабаримӕ, зӕгъӕм, азмӕ нын Уӕрӕсейӕ сбӕлвырд кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ хӕст бирӕ нӕ, зӕгъӕм, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ дзы нӕ бон свӕййы иу цалдӕр фӕзуаты скӕнын. Ер зӕгъӕм, ацы аз райдыдтой Дзӕуджыхъӕу амайын Спортивон галуан, кӕцыйы уыдзӕни ерыстӕ. Ӕвӕццӕгӕн, иу цалдӕр хуызы нӕма сбӕлвырд кодтам. Галуан хъуамӕ саразой 2000 фыццӕгӕм азмӕ. Ер афтӕ архайгӕйӕ бирӕ ма нӕ хъӕуы хъӕуты дӕр амайын. Фӕлӕ сыл архайӕм, аразынц республикӕ сыл иумӕйагӕй райсгӕ спорты министрад нӕу, фӕлӕ дзы иннӕ министрадтӕ дӕр архайынц. Ӕмӕ гыццыл фӕстаг азты райсгӕ, уӕд гыццыл хъуыддаг уӕддӕр фӕхуыздӕр и. Ацы равдыстмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд нӕм азымы нӕ чидӕр ӕмӕ нӕм дзырдыппарӕнтӕ чи кодта, ахӕмтӕ дӕр разынди, ома ӕрӕмбырд уыдзыстут, фӕныхӕстӕ та кӕндзыстут, мӕнӕ та алцыдӕр хорз у, зӕгъгӕ, зӕгъдзыстут ӕмӕ та фӕйнӕрдӕм фӕцӕудзыстут уӕ хӕдзӕрттӕм, зӕгъгӕ. Мӕхицмӕ дӕр мын дзырдтой, мӕ мӕхицӕн дӕр мын уыцы уайдзӕф кодтой. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абон ӕцӕгӕйдӕр нӕ ныхас рауайа, кӕм цы, цӕмӕй тыхсӕм, уыдон мӕнӕ нӕхимӕ куыд фӕзынынц, куыд фӕкъахыртӕ кӕнӕм, афтӕ, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ардыгӕй чи ацӕуа, уый йӕхицӕн ацы равдыстӕй цыдӕр хорз зонд рахӕсса ӕмӕ йыл хъуыды кӕна дарддӕр. Цӕмӕ зӕгъын, мах цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уым цы дзурынц, уый ргомӕй, цы ӕвдисӕм, уый дӕр ргомӕй. Ӕмӕ нын кӕд уыцы бар дӕттыс, уӕд ӕй равдисӕм ӕмӕ йӕм бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Андиаты Сослан, Фадзайты Арсен, Санаты Аидӕ, Таймазты Артур. Ардыгӕй райсоммӕ дӕр ис нымайӕн Ирыстоны кад спорты бӕрзӕндтӕм чи схаста, уыцы хъӕбатыр лӕппуты ӕмӕ чызджыты нӕмттӕ. Нӕ фӕрӕдидзыстӕм Ирыстоны Уӕрӕсейы сӕйраг спортивон горӕт куы схонӕм, уӕд. Нӕ фӕсивӕд ӕнувыдӕй архайынц ӕмӕ ног хуызты сӕ тыхтӕ фӕлварынмӕ зивӕг нӕ кӕнынц. 2007 азы нӕ горӕты къахдзоныгътыл бырынӕн байгом ис ихы галуан. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ чысыл хъомылгӕнинӕгтӕ егъау ерысты фыццаг бынӕттӕ бацахстой. Взять, допустим, у меня команда 2005 года рождения. Это дети 14-летние, которые Ныридӕгӕн нӕм нырма хӕрзчысыл фӕсивӕд ис. Хистӕр карӕй нӕм ничима ис. Фӕлӕ цы кары сты, уыдон Уӕрӕсейы хуссарварс ерысты ӕппынӕдзух фыццаг бынӕттӕ бацахсынц. Уӕрӕсейы та зынгӕдӕр 64 командӕйы хсӕн 16 хуыздӕр номхыгъдмӕ бахаудысты. Хъыгагӕн, куы бахъомыл уой, уӕд сӕ Ирыстонӕй ацӕуын бахъӕудзӕнис, цӕмӕй дарддӕр сӕ куыст кӕной. Ам сын уымӕн уыйбӕрц фадат нӕй сӕ пълӕнттӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Сывӕллоны зӕгъӕм, цӕмӕй хоккеймӕ срӕвдз кӕнай, уый тыххӕй дӕ 20 минӕй къаддӕр нӕ бахъӕудзӕн бахардз кӕнын. Уӕлӕдарӕс зынаргъӕй-зынаргъдӕр кӕны. Уыимӕ ма ныййарджытӕ сӕхӕдӕг фидынц фӕндаггаг дӕр ерыстӕм сӕ хъӕбулты арвитынӕн. Фидынц сын сӕ ахуырӕн ӕмӕ ма сын сӕ тренерты мыздмӕ дӕр ӕфтауынц, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ фылдӕр ӕрцӕуӕггӕгтӕ сты. Ӕз ӕмӕ ма иу тренер йеддӕмӕ нӕй хоккейы тренертӕ Ирыстонӕй. Иннӕтӕ иуылдӕр сты уырыссаг лӕппутӕ. Чи Челябинскӕй, чи Казахстанӕй, чи ага, Сибирӕй, фӕлӕ ирӕттӕ ӕз ӕмӕ ма Арсагов дӕр ничи. У нас нет местных тренеров. Нӕхи тренертӕ нӕм уа, уый гӕнӕн нӕй. Нӕхи сывӕллӕттӕ нырма ӕгӕр гыццылтӕ сты. Фондз аз бӕрц хъӕуы нырма, цӕмӕй сӕ исты рауайа. Нырма сӕ ахуыр кӕнын дӕр хъӕуы, акусын ӕмӕ стӕй, кӕд искӕй бафӕнда ам баззайын ӕмӕ ам кусын, уӕд нӕм нӕхи амонджытӕ фӕзындзӕн. Рӕдыд нӕ уыдзӕн уый дӕр, ӕмӕ куы басӕттӕм, суинаг уӕлахиздзаутӕм аккаг ӕркаст нӕй. Сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ къахдзоныгътыл бырынӕн цы их бацӕттӕ кӕнынц, уый хъуамӕ дыууӕ азы иу хатт раивой. Фӕлӕ ам цы ихыл бырынц, уый 2007 азӕй фӕстӕмӕ иу ивд дӕр нӕ баййӕфта. Уымӕй уӕлдай ма йыл бон фондз хатты бӕрц уадзынц дон, цӕмӕй йын йӕ уӕлцъар снӕуӕг кӕной. Махмӕ цы дон цӕуы, уый нуазынмӕ хӕрзад у, стӕй ӕнӕниздзинадӕн пайда, фӕлӕ къахдзоныгътыл бырынӕн ихӕн та нӕ бӕззы. Уый йыл размӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ не ккуырсы. Качество льда зависит скорее от качества воды, которой мы заливаем лед. Махӕн нӕ ихыл зындӕр бырӕн. Иуырдгӕй уый хорз у, зындзинӕдтыл сахуыр вӕййынц нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Фӕлӕ иннӕрдгӕй та сывӕллӕттӕ искуы куы вӕййынц, уӕд фӕхъаст кӕнынц. Зӕгъӕм, Сочийы цы их ис, уый бырынцъагдӕр у, ӕмӕ хатгай хаугӕ дӕр акӕнынц мӕгуырӕг. Ардӕм бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы, хицӕн сты къордтыл, фӕлӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ бирӕ хатт кӕрӕдзимӕ сӕмбӕлынц. Адӕмы нымӕц ӕгӕр сбирӕ вӕййы ӕмӕ ихын фӕзыл азмӕлын нал вӕййы. Мӕхимӕ хъазы стыр сывӕллоны, фӕлӕ вӕййы афтӕ ма 40 сывӕллон дӕр вӕййын. Ехы ӕмӕ кӕрӕдзи хъыгдарынц, бынат сын нӕй, катанитӕ кӕнынмӕ. Бӕргӕ дзӕбӕх уаид, иу ледовый ма куы уаид республикӕйы, уӕд уый уаид тынг дзӕбӕх. Мӕхимӕ раздӕр уыди фондз сывӕллоны, ныр мын уже стӕж ага. Сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы бирӕ хатты фенынмӕ ӕрбацӕуынц адӕмы, фӕфӕрсынц хоккеймӕ можно. 130 сывӕллоны бӕрц цӕуы ӕрмӕст хоккеймӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацы галуаны кусынц къахдзоныгътыл фигурон ӕгъдауӕй чи быры, уыдон. Уӕдӕ дзы хуымӕтӕг адӕм дӕр асыхуыттытӕ кӕнынц сӕхи аирхӕфсынӕн. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фӕлӕ фылдӕр хатт цӕуынц фӕскуыст. Сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ. Ахуыры фӕстӕ куы рӕмбырд вӕййынц адӕмимӕ, уӕд ихыл нал фӕцӕуынц. Ахӕм уавӕрты нӕ кӕстӕрты спортивон рӕзт цас хъуамӕ диссаг уа? Ну, понятно, что вот в это время, в 10, в 11 часов лед... Сымах ӕрбацыдыстут райсом раджы. Ацафон ам афтид вӕййы. Ис дзы адӕм, фӕлӕ ӕппӕты кӕстӕртӕ. Нӕ фӕсивӕд нырма сты ахуыры. Фӕстӕдӕр куы ӕрӕмбырд уой, уӕд та ам къух бакӕнӕн нал уыдзӕнис, ӕмӕ уый махӕн сагъӕссаг хъуыддаг у. Ахӕм зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлынц аивадон гимнастикӕйы архайджытӕ дӕр. Мӕнӕ зӕгъӕм, ленк кӕнынмӕ дон куыд хъӕуы, афтӕ спортивон иннӕ хуызтӕн дӕр сӕхи домӕнтӕ ис. Дӕнцӕг дӕр ӕрхӕсдзыстӕм. Сывӕллӕтты аивадон гимнастикӕйӕ кӕм архайынц, уыцы галуан хъуамӕ уа 14 метр дӕргъмӕ ӕмӕ 20 метр бӕрц уӕрхмӕ. Уыимӕ йӕ ӕмвӕзад та хъуамӕ аст ӕмӕ ӕрдӕг метрӕй къаддӕр ма уа. Наш зал очень тесный для нас. Нӕ галуаны гӕркъуындӕджытӕ у аивадон гимнастикӕйы архайынӕн. Ардӕм алы кары сывӕллӕттӕ цӕуынц. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ кусгӕ-кусын хистӕртӕ гыццылтимӕ кӕрӕдзийы ракъуыр-бакъуыр фӕкӕнынц. Сабитӕ нӕ фӕзонынц, иуварс ахизын кӕй фӕхъӕуы, уый. Спорты дӕсныйы ном кӕмӕн ис, уыдон зын композицитӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ нын уыцы фадат нӕй, ӕмӕ гӕркъуындӕг у нӕ бынат. Мы не можем принять всех желающих. Бирӕ фӕсивӕд нӕм ӕрбацӕуы, фӕлӕ алкӕй райсын нӕ фадат нӕ амоны. Ирыстоны ацы галуан иунӕг у. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ бӕззы аивадон гимнастикӕйы архайынмӕ, фӕлӕ алкӕй райсын нӕ бон нӕу. Ацы галуаны рӕхойгӕ ӕхсаргардӕй кусын кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм къорд дӕр ис. Сӕ уавӕр хуыздӕр хъуаг у уыдонӕн дӕр. Сывӕллӕттӕн бынат нӕ фаг кӕны архайынмӕ. Ацы уат цалцӕггонд ӕрцыдис ӕвдайӕм азты ӕмӕ дзы уӕдӕй фӕстӕмӕ ницы аивта. У нас очень много детей тренируется. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм цӕуы уӕлдайдӕр фӕссихор ӕртӕ сахатӕй ӕмӕ фондз сахатӕй. Уӕд гыццыл у ӕмӕ дзы цӕугӕ дӕр нӕ фӕкӕнӕм. Сӕрмагонд домӕнтӕ ис спортсменты дзаумӕтты скондмӕ дӕр. Сӕ уӕлӕдарӕс хъуамӕ уа Сваровский дуртӕй аивгонд. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ иу сывӕллон йӕхи хъуамӕ ӕрбатуха 80 000 сомы аргъ фӕлысты. Ӕмӕ ма уый ӕппӕты зынаргъдӕр нӕу. Фӕндаггаг ерыстӕм ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕн ныййарджытӕ сӕхӕдӕг фидынц. Уӕдӕ галуаны цы уавӕртӕ ис, уыдон дӕр зӕрдӕхсаинаг сты. Чи йын дӕтты дзуапп, уый ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фестӕм. Вообще-то здесь занимается вся республика. Ам кусынц ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй сывӕллӕттӕ. Галуан ис нӕ горӕты хицауады къухы. Бӕлвырддӕр ӕй ахуырады министрады бӕрны. Цалдӕр хатты архайдтам, цӕмӕй нын ӕй бӕстон сцалцӕг кӕной, фӕлӕ нын иу хатт дӕр нӕма бафтыдис нӕ къухы. Ахӕм уавӕрты кусынц мин ӕмӕ ӕрдӕг сывӕллонӕй фылдӕр. Галуаны ис цыппар секци ӕмӕ иууылдӕр кусӕнгӕрзтӕй цух ӕййафынц. Уӕлдайдӕр та рӕхойгӕ ӕхсаргардӕй чи архайы, уыцы фӕсивӕд. Санаты Аидӕйы ам хорз хъуыды кӕнынц. Ныр дӕр ма ӕнӕхъӕн сты йӕ кусӕнгӕрзтӕ. Суанг ма сӕ иуӕй-иу чызджытӕ дӕр спайда кӕнынц. У нас очень дорогой вид спорта. Тынг зынаргъ сты нӕ дзаумӕттӕ. Иу ӕхсаргард кӕны 5000 сомы бӕрц. Уый ӕрмӕстдӕр ӕхсаргард, фӕлӕ ма нӕ уымӕй уӕлдай бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Сагъӕссаг у нӕ уавӕр, фӕлӕ цы фӕуӕм? Ног домӕнтӕм гӕсгӕ нын нӕ уӕлӕдарӕс дӕр аивын хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕ иу фӕлыст самал кодтам. Фӕлӕ уый ницы у. Иу ӕрцӕуы ерыстӕй ӕмӕ уыцы уӕлӕдарӕс иннӕ айсы ӕндӕр ерыстӕм. Афтӕ удхӕрдтӕ кӕнӕм. Оборудование состарилось. Нӕ электрон системӕтӕ ныззӕронд сты ӕмӕ фылдӕр хатт ӕнӕуыдонӕй фӕкусӕм. Уый раст нӕу, фӕлӕ цы нӕ бон у? Бӕгуыдӕр ӕнӕаипп ничи у, фӕлӕ сывӕллӕттӕ кӕм архайынц, уӕлдайдӕр се нӕниздзинад ӕмӕ рӕсугъд сомбоны бындур кӕм ӕвӕрд цӕуы, уыцы спортивон галуаны уавӕр хуыздӕр хъуаг у. Бузныг Габуты Альбинӕйӕн ацы ӕрмӕджы тыххӕй. Фӕлӕ мах не рмӕджы барӕй не спайда кодтам, цӕмӕй уымӕ мӕнӕ нӕхицӕй раппӕлӕм, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, нӕ уӕлахизтӕ ӕмӕ нӕ хорз хъуыддӕгтӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ма уӕлдай хатт фӕнысан кӕнӕм, тыхсгӕ цӕмӕй кӕнӕм уыцы хабӕрттӕ. Бантыстис нын уый ӕви нӕ, дӕ хорзӕхӕй, Дойаты Олег, хъусӕм та дӕм. Ацы ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ тынг раст зӕгъынц, нӕ фӕсивӕд дӕр фылдӕр кӕнынц, Хуыцауӕн табу, фылдӕрӕй фылдӕр кӕнынц, кӕцыты фӕнды. Спортмӕ дӕр цӕуын, алы хуызы исты уӕлахиз кӕнынмӕ размӕ тырнын. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрмӕджы цы галуантӕ равдыстой, уыдон махмӕ хауынц, ихы галуан. Ӕмӕ рагӕй иу цалдӕр азы, нӕ фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн раздӕр иу ихы галуан Ирыстонӕн тынг гыццыл у. Гыццыл у. Ууыл дзурынц, тынг гыццыл у. Ӕмӕ ууыл министрад архайд цӕуы, цӕмӕй бынат дӕр ссарой ӕмӕ ма паддзахадон программӕйы Уӕрӕсейы цӕмӕй хцайы фӕрӕзтӕ радтой. Хаст дӕр нӕма стӕм уӕвгӕ? Фыст уым сты. Фӕлӕ ӕркӕд хъӕуы, зӕгъӕм, иу, иу аргъ хъӕуы се ппӕтӕн, дӕтгӕ та ракӕнынц йӕ дӕсӕм хай, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм, фӕлӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ныртӕккӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Уӕрӕсейы афтӕ баныхас кодта, цӕмӕй нын Ирыстонӕн саразой галуан 5000 кӕсӕджы кӕм уыдзӕн. Ӕмӕ гьом ӕмбӕлдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, уыдон се ппӕты дӕр сарӕхсын кӕн иу ран, мӕнӕ ер кӕмӕй дзырдтой, ихы галуан нӕ нымайын, фӕлӕ иннӕтӕй. Ӕмӕ уый та 2000 дыууын фыццӕгӕм аз райдайдзыстӕм амайынмӕ. Ома, иу дӕр дзы рохуаты нӕй, се ппӕтыл дӕр архайӕм, фӕлӕ нӕ фӕгӕнӕнтӕ дӕр афтӕ не сты. Ӕнӕуи та уыцы уайдзӕфтӕ раст сты, ӕмӕ сыл архайӕм, цӕмӕй гыццыл фӕсивӕдӕн ӕнцондӕр уа. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, иууылдӕр уӕлахизмӕ тырной, фӕлӕ физикон ӕгъдауӕй цӕмӕй нӕ фӕсивӕд гыццыл сӕхиуыл хӕцой хуыздӕр у. Ныхас цыдис тренертыл дӕр. Хонын сӕ хъӕуы бӕстӕйы алы рӕттӕй, нӕй нӕхимӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, иу афӕдз бакусдзӕн, дыууӕ азы бакусдзӕн, ӕртыккаг аз дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ тыххӕй-фыдӕй фӕлӕудзӕни, кӕд ма исты ӕхцайы фиддонтӕ йӕ ныййарджытӕ сразӕнгард кӕной, йе ндӕр исты. Фӕлӕ йӕ цыппӕрӕм, фӕндзӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр азты кусын нал фӕнды. Уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр ӕм кӕд йӕ бинонты уынынц ӕппынфӕстаг уӕд та. Ӕмӕ ацӕуынц фӕстӕмӕ. Нӕма ӕрцыдис уыцы ӕмгъуыд ӕмӕ нӕхӕдӕг ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ тренертӕ рахъомыл кӕнӕм спорты алы хуызты. Уӕрӕсейы кӕй скӕнӕм, ардӕм кусынмӕ, уымӕн дӕр уавӕртӕ скӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ цӕуа ам. Ӕмӕ уӕд никуыдӕм тырндзӕни ӕндӕр ранмӕ. Нӕ адӕмы менталитет чи у, уый алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, чи нӕм ӕрцӕуы, уыдонӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ уый раст уыдзӕни. Фыццаджыдӕр, кӕд йӕ ууылты хсӕн мӕнӕ йӕ спортыл ихыл чи хъазынц, уыдон, уӕд ын уавӕртӕ уымӕн уӕлдай скӕнын хъӕуы, кӕд ӕй ӕркодтам ардӕм, уӕд цӕмӕй баззайа, уый тыххӕй. Маххӕст не сты уыцы уавӕртӕй ӕви цы? Ну, цӕмӕ ацӕуынц фӕстӕмӕ? Цӕмӕ ацӕуынц? Олег, цӕмӕ ацӕуынц фӕстӕмӕ тренертӕ? Ӕрцӕугӕ адӕм вӕййынц ӕмӕ кӕм сын фатер нӕ вӕййы, кӕм сын ӕмӕ сын сӕ мызд фӕхъӕуы ахӕм мызд сӕвӕрын, кӕцытӕ, зӕгъӕм, Ирыстоны цы тренертӕ кусынц, уыйбӕрц мызд нӕ исынц. Зӕгъӕм, нӕ министрад дӕр закъӕттӕм гӕсгӕ нӕ бон нӕу ахӕм мызд скӕнын. Мӕ ардӕм куыд куыд ӕгъдауӕй ӕрбасайынц? Фӕлӕ дзы, зӕгъӕм, хоккей райсӕм, уӕд сын кӕм сын ӕмбырд фӕкӕнынц ныййарджытӕ, сӕхӕдӕг сӕ ссарынц, ӕрбахонынц сӕ. Ер, мӕнӕ Марикы ныхасмӕ гӕсгӕ, мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ фӕлтӕртӕй, кӕцытӕ райдыдтой дӕс азы размӕ ам ихыл гуырын, уыдонӕй бахъомыл сты, зӕгъӕм, хоккейӕ иу тренер ис, кӕцыйы ныр куыддӕр загъта, афтӕ райстам ӕмӕ архайы ныр сывӕллӕттимӕ Дзиуатӕй. Нӕхи лӕппу куыдӕй фӕхонӕм, нӕхи лӕппу у ӕмӕ йӕ бафӕндыд ардӕм ӕрцӕуын ӕмӕ уыйбӕрц мызд дӕр нӕ агуры. Ӕмӕ, дам, мӕ фӕнды Ирыстоны, Цӕгат Ирыстоны кусын, ӕмӕ уыйбӕрц мызд нӕ агуры. Зӕгъӕм, фигурный катани кӕй ӕвдыстой, Уым дӕр Кокайты чызджытӕ афтӕ бахъомыл сты ӕмӕ дзы иу иу дзы кусын райдыдта. Ӕмӕ сӕ кӕцы къӕпхӕнмӕ сӕ бон у бацӕттӕ кӕнын? Зӕгъӕм, мӕнӕ Олимпаг хъӕзтытӕм ацӕуой, зӕгъгӕ, уыцы уавӕрмӕ сӕ сӕ бон ӕркӕнын? Ӕмӕ цӕмӕй уыцы уавӕрмӕ, уый тыххӕй та хъуамӕ ӕндӕр хуызы галуантӕ уой. Уый дӕр ма дзы ис. Мӕнӕ цы галуаны кой кодтай, бахӕсдзысты йӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ, уым уыцы уавӕртӕ уыдзӕн? Уый, уый хорз галуан хъуамӕ, уымӕ гӕсгӕ у. Олег, мӕнӕ ацы сывӕллӕттӕ сӕ фидӕн бабастой спортимӕ. Ӕмӕ афтӕ ма рауайӕт, ӕмӕ абон мӕнӕ сымахмӕ хъусынц. Ӕмӕ сӕ сӕртӕм фӕлӕбурдтой, цӕмӕ нӕ хъуыди. Табуафси, кӕмӕй райдайдзыстӕм, зӕгъинӕгтӕ кӕмӕй? Кӕс-ма, йӕхи къухӕй бацагуырдта, ӕз ыл фӕхӕцдзынӕн. Дӕ ном дӕ мыггаг? Ӕгъзарты Солтан. Кусын тренерӕй Мызуры. Мӕнӕ саразынц, о, манежтӕ, стадионтӕ дӕр саразынц. Фӕлӕ Ирыстоны иу спортыл кусынц, иннӕ спортыл та уже сын исты куы саразынц, уӕд сыл дарддӕр нал фӕкусынц. Просто сын не саразынц ӕмӕ иуыл сӕ ныууадзынц. Нӕ ерыстӕ сын фӕкӕнынц республикӕйы, нӕ ницы. Иу аз сын кӕд сӕ бон уа, уӕд скӕндзысты, ӕндӕр ницы. Борьбайӕн та азмӕ тынг бирӕ ерыстӕ вӕййы, ӕндӕр спорттӕн та ницы. Мӕ уый тыххӕй сывӕллӕттӕн ацӕуынц борьбамӕ, кӕцы зоныс, уӕд та ма уыцы сывӕллонӕн йӕ бон у суын олимпийская чемпионка по гимнастике. Иннӕ хъӕутӕй дӕр афтӕ бауайдзӕф кӕнынц. Ӕмӕ дзы ам фыццаджы афтӕ зӕгъын хъӕуы. Мӕ мӕнӕ ӕрмӕг чи уым Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды кой уыди. Ӕрмӕст мӕхӕдӕг Елхотӕй дӕн. Ӕмӕ Елхоты ӕз мӕхи адоны карк уыдтӕн, уӕд ӕз дӕр уыцы фарста радтаин. Мӕздӕджы мӕ Емаусы скодтам, цы дзы уыди, уымӕй уӕлдай ма дыууӕ бынаты тренертӕ, цӕмӕй дзы фылдӕр фӕсивӕд сӕхимӕ ӕрбайсой ӕмӕ архайой. Ер куыд загъта, афтид хъӕбысӕй хӕцын нӕ архайӕм республикӕйы иннӕтӕй дӕр, фӕлӕ хъӕбысӕй хӕцын Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ районты дӕр хорз у. Уымӕ гӕсгӕ хъӕутӕм ныртӕккӕ фылдӕр цӕстӕнгас цӕуы. Олег, ма цы хорзӕхты руаджы ацыдысты уыцы тренертӕ хъӕутӕм? Цӕргӕ дӕр уым кӕнынц ӕви дыууӕрдӕм кӕнынц? Кӕмдӕр-иу афтӕ уыд ӕмӕ-иу, зӕгъӕм, районы хицауадӕн сӕ бон байгом кӕнын нӕ уыд ӕмӕ сын тренер скӕнын, бынат раттын, тренеры бынат. Ӕмӕ Ермана Камежа Мӕздӕджынмӕ йемӕ уыцы, уыдон сты мах скъолайы тренертӕ кусынц, фӕлӕ ной та уым цӕрынц, ерудон цӕрджытӕ уым цӕрынц хъӕуты. Ибрагим, ды дӕхӕдӕг зондамонӕджы бынаты дӕр кусыс, дӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ ис, уыдонӕн. Зӕгъӕм, ацӕуис хъӕумӕ кусынмӕ? Абоны бон нӕй хъӕуты кусын тынг зын у, уыйбӕрц уавӕртӕ нӕй. Бирӕ зонд чи амоны, уыдон ныййарджытӕй фӕисынц ӕхсӕв, фӕлӕ ахӕм бинонтӕ ӕмӕ ныййарӕгтӕм уыйбӕрц фадат нӕй, цӕмӕй Афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ сывӕллон та цавӕрдӕр, цӕмӕйдӕр Махӕн иугӕр нӕ кӕстӕртӕ сты, махӕн нӕ туги ерыс кӕнӕм алы кӕстӕрмӕ дӕр хъуамӕ нӕ сӕст фӕдарӕм не ппӕт дӕр. Ахӕм фадат нӕй, фӕлӕ уӕддӕр ис нӕ бирӕ лӕппутӕ, мӕнӕ Фиагдоны дӕр кусы иу лӕппу горӕтӕй фӕсӕуы, хъӕутӕм фӕсӕрынчы уӕддӕр сӕ зӕрдӕ кӕуыл риссы нӕ кӕстӕрты лӕгдон. Мӕнӕ ма Алинӕйы дӕр афӕрсын мӕ зӕрди. Алинӕ, зӕгъӕм, ахӕм фадат дын ис ӕмӕ хъӕуы дӕ куыст кӕныс, баззайыс ӕви уӕддӕр горӕтмӕ дӕ зӕрдӕ хсайид? Зӕгъӕм, куыд дын уаид уавӕртӕ хъӕуы, Уӕд уӕддӕр дӕ зӕрдӕ горӕтмӕ хсайы, ома уым хуыздӕр у, зӕгъгӕ, ӕви хъӕуы баззайыс? Ӕмӕ хъӕуы цауддӕр куы аиккой уыцы уавӕртӕ, уӕд та? Мӕ хъуыддаг дӕр уый мидӕгимӕ дзы нӕй уыцы уавӕртӕ. Ӕппындӕр? Ну, махмӕ дӕр бар байдтам ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ницы. Бирӕтӕм афтӕ кӕсы, кӕд скъуыхддӕр скъуыхддӕр у хъӕбысӕй хӕст, уӕд махмӕ фылдӕр ӕхца хауы или цӕст нӕм фылдӕр дарынц. Афтӕ нӕу. Нӕу. Нӕ хауы? Барба. Нӕ хауы фылдӕр ӕхца? Нӕ хауы. Не хсӕн афтӕ фӕдзурӕм. Хъӕбысӕй хӕст у мӕгуырты спорт. Йӕ куыд стӕм олимпиаг хъӕзтыты Бразилийы, уӕд мӕм ныхас ӕрхауди ӕмӕ хицауады сын фарстон, уӕ пуртийӕ чи хъазынц футболӕй, уыдон афтӕ скъуыхцӕм сты. Цавӕр уавӕртӕ сын кӕнут? Мӕ бахудтимӕ мын афтӕ зӕгъы, цавӕр уавӕртӕ, дам, сын кӕнӕм? Уый, дам, пуртийӕ, дам, чи хъазы, уымӕн, дам, ӕхца нӕ хъӕуы. Мӕнӕ, дам, ӕй нӕуыл, дам, пурти аппар, ӕмӕ, дам, хъаздзысты. Ӕмӕ, дам, дын йӕ уый спорт. Афтӕ мӕм фӕкасти Мариккы ныртӕккӕ, зӕгъӕм, футболисттӕн сӕ куысты мызд дӕ бар бакӕ, уӕд дзӕвгар цыбыртӕ уаиккой. Алы спорт дӕр хъуамӕ уа, алы спорт. Ӕмӕ кӕд ӕскъуыхын кӕнынц Ирыстоны, Уӕрӕсейы паддзахад, уый у нӕ паддзахад, уӕд уый у хорз. Мӕнӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕнынц, цӕмӕй фӕстӕ сӕхӕдӕг ахуыр кӕной кӕстӕрты. Кӕд ӕй уарзат, уӕ куыст кӕд уарзат, уӕд ӕнӕмӕнгӕй ӕскъуыддзинад дзы уыдзӕни. Фӕлӕ ӕрмӕст ӕхцайы тыххӕй куы кусай, уӕд уыцы куыстӕй ницы рауайдзӕни. Марик, цалынмӕ дзуапп лӕвӕрдтай, уӕдмӕ уӕртӕ кӕсын Олегмӕ, футболимӕ чи архайы, уымӕ. Ӕмӕ дӕм ахӕм лӕмбынӕг хъуыстай, ахӕм лӕмбынӕг футболы коймӕ. Мӕ, мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, цыма цыдӕр зӕгъинаг у. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Олег, сымах ӕхцайы номыл рацӕут фӕзмӕ ӕви ма дзы ӕндӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ и? Махмӕ хцайы номыл ничи рацӕуы. Уый нырма афтӕ зӕгъут. Мӕнӕ ныртӕккӕ нӕм чи хъазы, уыдоны кой ракӕндзынӕн мӕ уыдонӕй хцайы номыл ничи рацӕуы, уымӕн ӕмӕ ма сӕхӕдӕг дӕр фидгӕ фӕкӕнынц, цӕмӕй мӕнӕ судьятӕ чи сты, уыдон ӕм цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ дӕ хъазт дын бараст кӕной, уый тыххӕй сын уыдонӕн дӕр хъӕуы хца фидын. Кӕмдӕрты цы футболон фӕзтӕ и, уыдонӕн дӕр бафидын фӕхъӕуы. Мӕ чи рбацӕуы, уыдон сӕхӕдӕг фылдӕр хардз кӕнынц. Кусгӕ дзы ницы кӕнынц, фӕлӕ хъазгӕ кӕнынц. Ерын мӕнӕ ам байхъуыстон мӕ тренерты кой кӕнынц, мӕ дам дӕ куыст куы уарзай. Махмӕ ис футболы бирӕ тренертӕ ӕмӕ йӕ куыст чи уарзы, уый. Фӕлӕ дзы иу ахӕм дӕр нӕ зонын, мӕ ма мӕнӕ сывӕллӕттӕ цы тренировать кӕны, уымӕй уӕлдай цӕмӕй ӕндӕр ран ма куса. Уымӕн мӕ сын мызд нӕй, мӕ кӕмӕн бинонтӕй, кӕмӕн цы и, мӕ лӕджы кусын хъӕуы. Ис нӕм мӕнӕ бирӕ ирон лӕппутӕ мӕ тренерыл сахуыр кодтой. Мӕ ацӕуынц искуыдӕм, ӕндӕр горӕттӕм, уым сын хуыздӕр фадӕттӕ и. Мызд дӕр сын хуыздӕр и, мӕ уырдӕм ацӕуынц. Ерын исчи йын афтӕ зӕгъа, ӕмӕ ам ӕрлӕуу, макуыдӕм ацу. Уый дӕр ын ничи зӕгъдзӕн. Куы йын зӕгъа, уӕддӕр ӕмӕ дыл уый каст бакӕндзӕн. Уымӕн ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ дӕр сӕхи хцайыл ацӕуынц, фӕкӕсӕг дӕр сӕм нӕ вӕййы, стӕй ам цӕмӕй куыстмӕ бацӕуой, уый тыххӕй дӕр сӕм ничи фӕкӕсы. Мӕ ам куыд ӕрлӕууой? Афтӕ мӕ мӕнӕ кӕй ахуыр кӕнынц футболӕй хъазын, уыдон дӕр. Уым цыппӕрдӕс азмӕ фӕлӕудзысты, стӕй нӕм дарддӕр нӕй уавӕр. Уый министрады сӕр риссӕн нӕу, мыййаг, тренертӕ афтӕ уӕгъд ралидз-балидз кӕй кӕнынц, уый? Зӕгъӕм, нӕ бынӕттӕ дӕр, тренерты бынӕттӕ уыйбӕрц не сты ӕмӕ се ппӕты дӕр цӕмӕй куыстмӕ бакӕнӕм. Иннӕмӕй та кӕйдӕр фӕфӕнды мӕ Ирыстоны мысты афтид спорты нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Мари куыд загъта, дохтырты мыстӕ иуылдӕр ныртӕккӕ ахӕм мыстӕ нӕ исынц мӕ дзы дохтыр дӕр Ирыстонӕй ацӕудзӕни, уымӕн ӕмӕ мызд чысыл у. Тренертӕ дӕр афтӕ кӕйдӕр фӕнды ӕндӕр мыздыл кусын, йӕхимӕ чи зоны, ахӕм тренер кӕсы мӕ хъуамӕ фылдӕр фидой ма ацӕудзӕни. Иннӕрдыгӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ ныртӕккӕ ног закъон гӕххӕтт скодта, уымӕн ӕмӕ фӕстаг 10 азы мыстӕ чи сидон индексаци дӕр нӕ кодтой, нӕ ивтой ӕмӕ гыццыл мыстыл схӕццӕ сты, республикӕ хъуамӕ сыл схӕца гыццыл. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕгъын, кӕйдӕр фӕфӕнды 100 000 исын, фӕлӕ Ирыстон 100 000 исӕн нӕй алы тренерӕн. 90 000 та. Нӕуӕдзыл ахъуыды кӕныс. Фӕлӕ науи... Олег, хъусыс? Нӕуӕдзыл дам ахъуыды кӕныс. 90 000 кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ тренертӕ ныр чи 9000 исы, чи 10 000 исы, чи 12 000. Олег ӕмӕ Олег, мӕнӕ ахӕм цы тӕрхӕджытӕ уынут, уыдон хуымӕтӕджы ам нӕ сӕвӕрдтам. Уырдӕм рахонӕм ныхасы рӕстӕг сӕ хъуыдытӕ кӕрӕдзийы ных кӕмӕн вӕййынц, уыцы дыууӕ адӕймаджы. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма сымахӕн уӕ хъуыдытӕ ноджы тынгдӕр райхалинаг сты ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ардӕм саккаг кӕнат уӕ дыууӕ дӕр табуафси. Дыууӕ дӕр Александр. Дойаты Олег, Къораты Олег. Цы зӕгъинаг стут кӕрӕдзийӕн уӕ ныхас цӕуыннӕ бады? Мӕнӕ цы ныхӕстӕ фехъуыстам, цы хъуыдытӕ фехъуыстам уыцы хъуыддӕгтӕй кӕрӕдзийыл. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Олег табуафси, хъусӕм дӕм. Къораты. Нӕ зонын, нӕ ныхас нӕ бады. Ӕвӕццӕгӕн, министрады спорты уӕнгтӕ дӕр баст сты, фӕлӕ ма уыдонимӕ Баст цы хоныс? Сӕ уавӕртӕ нӕ амонынц ӕви куыд? Баст цы хонын, уый сӕ бамбарын кӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ тренертӕ чи сты, сывӕллӕтты тренертӕ, уыдон фылдӕр хауынц ахуырады министрадмӕ. Фӕлӕ Уавӕртӕ та мӕнӕ галуантӕ чи аразы, уыдон та фылдӕр ӕвӕццӕгӕн спорты министрадмӕ хауынц. Мӕнӕ ныртӕккӕ сӕрдыгон ма кӕмдӕр быдыры фӕхъазынц, кӕмдӕр цы, фӕлӕ зымӕгон уавӕртӕ нӕй хъазӕн футболӕй. Миты сӕрмӕ футболӕй хъазӕн нӕй. Зымӕгон тренертӕ кӕдӕм бакӕной сӕ сывӕллӕтты, уый нӕй. Мӕнӕ кӕмдӕр хъӕуты скъолаты спортзалтӕм сӕ бакӕнынц, фӕлӕ 15 метрӕй 8 метрмӕ цы спортзал и, уым футболӕй хъазӕн нӕй. Гыццыл стырдӕр кӕцытӕ сты, уым дӕр уырдыгӕй дӕр стӕй фӕстӕмӕ ӕддӕмӕ куы рацӕуынц, уӕд сӕ ногӕй фӕхъӕуы ахуыр кӕнын. Мӕ футболӕн стыр галуан хъӕуы саразын. Стӕй иу нӕ, фӕлӕ иу дыууӕ. Иу горӕты, иу кӕмдӕр горӕтмӕ хӕстӕгдӕр, цӕмӕй адӕм уырдӕм цӕуой, сӕ хуыздӕртӕ чи сты, уыдон. Олег, баст стут истӕмӕй? Ацы фарстӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ 2000 азӕй нӕ рагонӕй схонон Спартак стадион чи у, Уым тӕккӕ тынг стыр куысттӕ цӕудзӕн, бацалцӕг кӕнын ӕй хъӕуы, ӕмӕ дзы уыдзӕн тынг стыр куысттӕ ныхасгонд сты Уӕрӕсейы, Уӕрӕсейы дӕр ныхасгонд стӕм, спорты министрад Уӕрӕсейы. Фӕлӕ ма пълӕнтты ис бынтон ног стадион саразын, бынтон, кӕцыйы, зӕгъӕм, афтӕ зӕгъӕм, уыдзӕн Мӕнӕ дунеон чемпионаты хъӕзты дӕр бацархайын. Мӕ уым, ӕвӕццӕгӕн, уыцы уавӕртӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕйы стадион, уый уӕддӕр зӕронд у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цалдӕр хатты йӕ барӕвдз кодтой ӕрӕджы ӕвддӕсӕм азы, фӕлӕ куыд сбӕлвырд кодтой, афтӕмӕй уый дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма нӕ иу хъӕуы, зӕгъгӕ. Афтӕ зӕгъыс, уӕ пълӕнтты ис ӕмӕ уыцы пълӕнтты кӕд куы ӕрныв кӕнӕм уыцы хӕстӕгдӕр фидӕн уыд кӕд? Ерыстӕм Йосы уавӕр ӕмӕ йӕ проектон гӕххӕттӕ аразынц. Олег у профессионалон ӕгъдауӕй спорты чи архайы, ахӕм лӕппу нӕ. Уыдонӕн дзы бар уыдзӕнис уыцы фадӕттӕй пайда кӕнын? Афтид профессионалон профессионалон чи архайы, афтид уыдон, уыдон бирӕ дӕр не сты, афтӕ йыл зӕгъӕм, бынтон бирӕ не сты, фӕлӕ фылдӕр фӕсивӕдӕн архайын. Банхъӕлмӕ кӕсдзыстут? Мах банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Цы гӕнӕн нын и? Хъазӕм, мӕн ӕхца кӕм фидын хъӕуы, ахӕм фӕзыл. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг ӕмбырд кӕнынц. Цас у уыцы хца? Иу командӕ хъазтмӕ 1200. Мин соммӕ. Уый нӕхъӕн къорд ӕви иу адӕймаг? Иу командӕ, иу къорд. Мӕ сӕхӕдӕг ӕмбырд кӕнынц, сӕхӕдӕг уыцы уавӕртӕ сӕхицӕн кӕнынц. Стыр футболӕй дӕр кӕм ахъазӕм, ахӕм рӕттӕ дӕр нӕм ис, Спартак, Металлург, Юность, фӕлӕ уырдӕм дӕр афтӕ ничи бауадздзӕн. Ну, уый дӕр иуӕй дӕр раст у, алкӕй дӕр дзы нӕй уадзӕн, фӕлӕ мӕнӕ кӕй зонынц, мӕнӕ мах уый куыст кӕнӕм, ахӕмты дӕр нӕ уадзынц. Мӕ уӕд та кӕдӕм цӕуой адӕм, уый бӕрӕг нӕй. Адӕм сӕхи цы фӕкӕной, уый бӕрӕг нӕй. Йӕ цыран дӕм комкоммӕ фыццаг хатт бакастис Олег. Уыцы фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр сӕ бирӕ скодтой ӕмӕ иууылдӕр сты паддзахадонтӕ не сты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Олег уый кой кӕны. Кӕм хъазынц ӕмӕ хца бафид ӕмӕ рӕстӕгмӕ ратдзысты цасдӕр ӕмӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Юносты кой скодта, уый дӕр фарон ӕрмӕ мах скъола у, раст загъта Олег, ахуырады министрады уыдысты уыцы скъолатӕ. Ерман ӕрмӕджы фехтовани уыд уый дӕр рагон скъола, фӕлӕ спорты министрадмӕ ахуырадӕй радтой фарон. Ӕмӕ йыл фарон ирмӕ архайын райдыдтам, цӕмӕй гыццыл сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Зӕгъӕм, юность райсӕм. Уырдӕм афтӕ куы уадзай, уӕд уыцы кӕрдӕг чи у, уый уыйбӕрц фӕархайынц, цӕмӕй сӕ профессионалон чи архайы, уыдон цӕмӕй хъазой ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕной. Фӕлӕ мӕнӕ фарста хорз фарста, ӕвӕццӕгӕн ыл ахъуыды кӕндзыстӕм, цӕмӕй профессионалон нӕ, фӕлӕ науи чи архайы, чи уарзы футбол, ахӕм дӕр бирӕ сты Ирыстоны, цӕмӕй уыдонӕн уавӕртӕ уа. Сӕ бӕттӕнтӕ тонынц ӕцӕгӕйдӕр. Цӕмӕй уыдонӕн уавӕртӕ уа, ӕхца фидгӕ нӕ, фӕлӕ гыццыл ӕндӕр хуызӕн ӕхцайы, цӕмӕй сӕ бон уа хъазын. Олег, ацы ран хъуамӕ гыццыл фӕхъӕлдзӕг уыдаис, нӕ? Мӕнӕ исты куы саразай, уӕд. Кӕс-ма, цыдӕр ӕууӕнк зӕрдӕйы ахастимӕ ӕрбацыди абон Олег. Ну, цал лӕгмӕ уыдыстӕм, мӕ дзырдтой-иу, уый сараздзыстӕм, уый афтӕ скӕндзыстӕм, мӕ йӕ ныхас кӕронмӕ ничи ма. ахӕццӕ кодта. Алексей кой кӕн, уыдон ӕртӕккӕ хъӕуты фылдӕр ӕвӕрӕм. Еуцы фӕстӕ, спортивон фӕстӕ. Футболӕй хъазӕн дӕр дзы ис, згъорӕн дӕр дзы ис, алы хуызы видтӕ дӕр дзы. Бынтон иу дӕр нӕ, фӕлӕ дзы ахӕм. Дзӕуджыхъӕуы дӕр ахъуыды кӕнджытӕм, цы дзы фӕгӕнӕн и. Емӕ гайтма. Ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй нӕ бирӕ тренертӕ ӕмӕ спортсментӕ иуӕй-иутӕ сӕ ных сарӕзтой фӕсарӕнтӕм. Фӕсарӕнтӕм ма уӕд, фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕ дӕр фӕуӕнт. Махӕн абон ис фадат иу ахӕм курдиатджын спортсменимӕ аныхас кӕнынӕн. Чиаты Рустам ныртӕккӕ ис Америкӕйы, Нью-Джерсийы, ӕмӕ бон раздӕр ныффыстам, цӕмӕн ацыдис уырдӕм, табуафси, Рустам. Сӕрд афтӕ рауадис, ӕмӕ фӕндзӕм курс куы фӕдӕн ГМИ-йы, уӕд сфӕнд кодтон Америкӕмӕ ацӕуын, цӕмӕй уый дӕр ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Алы аз дӕр нӕ институты уыдис спортивон ерыстӕ ӕмӕ кӕцы-иу хӕцыдтӕн ӕмӕ-иу райстон фыццаг бынӕттӕ. Фӕлӕ фӕндзӕм курс кодтам, уӕд-иу уӕд мӕ радтой дыккаг бынат, кӕцыимӕ кӕсус хъуыдимӕ разы нӕ уыдтӕн. Мӕ мӕн хӕй фӕцис ӕфсон ацӕуын мӕ бафӕлварын мӕхи фӕсарӕнты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы бӕстӕйы дӕр ис йӕхи хорздзинӕдтӕ, йӕхи зындзинӕдтӕ ӕмӕ зындзинӕдтыл хъӕуы кусын. Мӕнӕн же фыццаджыдӕр уыдис ӕвзагыл кусын, куыст ссарын, тренировкӕ кӕнын. Мӕ уыдон ӕнцонтӕй не фтыдысты къухыл, фӕлӕ сыл куыстам ӕмӕ сыл ацы бонмӕ дӕр кусын. Ныртӕккӕ вӕййын Америкӕйы, штат Нью-Джерси, зӕгъгӕ. Фӕлӕ арӕх вӕййын ӕндӕр штаты дӕр, ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Фӕхонынц мӕ мастер-класстӕм, семинартӕм, фӕдих кӕнын мӕ зонындзинӕдтӕ ӕрыгон кӕстӕртимӕ, афтӕ Ирыстоны дӕр. Мӕ фӕндты ис тренеры куыст дӕр, фӕлӕ уый гыццыл фӕстӕдӕр. Мӕ спортивон карьерӕ йӕ кӕронмӕ куы ссӕуа, уӕд. Афтӕ зӕгъы. Ӕмдзӕгъды аккаг дӕр у. Уавӕртӕ куы уа, уавӕртӕ ахуыргӕнӕгӕн, стӕй ахуыр кӕй кӕнынц, уымӕн дӕр, уӕд ничи никуыдӕм ацӕудзӕни. Ер ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ сӕхи дунейы равдыстой. Мӕ Кӕй фӕнды фескъуыхын кӕстӕртӕй, уыдон уыдонмӕ ацӕуынц, цӕмӕй сӕ хабар хуыздӕр рауайа. Ермӕ нӕ хъӕбысӕй хӕцыны хсӕн махмӕ чи нӕ рцӕуы ардӕм дунейы, ахӕм нӕй. Амырыкӕй райдай, немыцӕй, Испанийӕ, кӕцӕй Иранӕй, Ираны, Ираны, мӕнӕ иннӕ бӕстӕты футбол куыд у, Иран та хъӕбысӕй хӕцти афтӕ у. Фӕлӕ уыдон дӕр махмӕ цӕуынц, цӕмӕй сахуыр уой хуыздӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн… Мӕ нӕхиуӕттӕй хуыздӕр куы сахуыр кӕнӕм, уӕд та? Ну, уый дӕр ӕвзӕр нӕ уыдзӕни. Махуӕттӕ Махуӕттӕ та ма ноджы фӕхуыздӕр уыдзысты. Ибрагим, цӕуылнӕ ацыдтӕ фӕсарӕнтӕм? Тренеры куыст нӕ кодтон, фӕлӕ-иу хӕссын мосыдтӕ дӕр. Дӕхиуыл кусынмӕ? О, куырдтой мӕ иннӕ клубтӕй дӕр, цӕмӕй сыл сӕ ном дарон, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйыл йӕ ирон туг хъуамӕ ма хорза, не гъдаумӕ нӕ кад кӕсӕй нӕ хистӕртӕ ӕз сомбон мӕ хистӕртӕ сӕ зӕрдӕ сыл куы рхуда мӕныл, уый мӕ нӕ фӕнды. Уавӕртӕ нӕй, мӕ мӕсты кӕнын кӕстӕртӕм нӕ хъӕуы фӕсарӕнты кӕсынц. Уыдон сӕ уавӕртӕ сӕ бинонтыл кусынц, мӕ сыл мӕсты кӕнын нӕй. Фӕлӕ мах уӕддӕр нӕ ном хъуамӕ дарӕм фӕсарӕнты рӕзонынц не гъдауӕй фыццаг бынаты дӕр. Нӕ спортсмены дӕр хъуамӕ сӕхи ӕгъдауджын дарой. Кӕд нӕ боны суа иуылдӕр иумӕ афтӕ бакусын, мӕнӕ кӕстӕртӕн сӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Хъуамӕ не ппӕт дӕр кусӕм. Министрады минӕвармӕ хуымӕтӕджы бакастӕй, иууылдӕр дам иумӕ, зӕгъгӕ. Мийаг мӕ уырдӕм куы рацӕуӕм, мӕ фӕнды. Алина, рохтӕ нӕ фӕкодтам, афтӕ ӕнхъӕлмӕ у. Зӕгъӕм, дон куы уыдаид фӕсарӕнтӕм ацӕуыны фадат, уӕд ацыдаис? Ӕркӕй ныххудтӕ? Ой, самон уый зоныс? Ацыдаис. Базыдта йӕ. Базыдта йӕ. Цӕбӕй гыццыл дын дӕ финансови хабӕрттӕ фӕхуыздӕр уой, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй ӕви дӕ уавӕрты тыххӕй дӕр? Мӕ хир уавӕртӕ, уавӕртӕ нӕхимӕ дӕр дзӕбӕх ис алцӕмӕй дӕр, фӕлӕ ӕхца, ӕхца нӕй. Минспорт нӕ фӕнды мӕ ӕхца дӕттой. Фӕлӕ мӕн ӕхцайы уавӕртӕ вӕййы. Мӕ уавӕртӕ тренировкӕтӕ бынӕттӕ нӕм дзӕбӕх бынӕттӕ ис. Тынг хорз тренертӕ техникон фӕрӕзтӕй хӕст стут, нӕ? Тынг, тынг хорз тренертӕ нӕм ис, фӕлӕ ӕхцайы уавӕртӕ куы нӕ уыд. Нӕхъӕн афӕдз ды цы бахардз кӕнай, уыдон уӕддӕр нӕ райсдзынӕ никуыд. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы уӕлахизты тыххӕй уӕм ницы рхауы? Ӕз нырма ницы райстон, ӕз Надин год раздӕр. Ау дунейы куы рамбылдтай, кӕмӕндӕриддӕр Мах гӕнӕн ис. тагъд нӕ кӕны государство дӕр сабыргай Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр уымӕн у, ӕмӕ уый олимпаг спорты хуыз нӕу, ӕмӕ уымӕ ацы гӕсгӕ ранмӕ цӕстӕнгас уыйбӕрц нӕ вӕййы. Уыйбӕрц нӕ вӕййы. Уыцы спорты хуызтӕм. Ма афтӕмӕй спорт та иуылдӕр иухуызон сты, алкӕ ӕз къуыри ӕртӕ хатты хъуамӕ цӕуай, ӕртӕ сахаты тренировкӕ кӕнай, алы ран дӕр афтӕ у. Фыдӕбон иухуызон цӕуы алы спорты дӕр. Фӕлӕ фидгӕ та ӕндӕр хуызӕтты. Хорз, Алинӕ, мӕ зӕгъӕм, ацыдтӕ фӕсарӕнтӕм, уӕд дӕхи кӕцы бӕстӕйы минӕвар хонис? Уӕрӕсе ӕви кӕдӕм ацыдтӕ уыцы бӕстӕйы минӕвар? Гъер ӕз нырма уыцы хъуыддӕгты мӕ бон нӕу дзуапп раттын, фӕлӕ уӕддӕр ӕз Уырысӕй куы ацӕуын, мӕнӕ куы бафӕрсынц, кӕцӕй стут, мӕ ӕрмӕст афтӕ куы зӕгъай Ирыстонӕй дӕн, сымахимӕ тохгӕнӕн нӕй, ӕви дӕр цасдӕр аргъ вӕййы. Фӕйнӕрдӕм алидзынц ӕви цы вӕййынц? Лидзгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ уый куы базонынц ирон дӕ мӕ Ирыстонӕй дӕ, Уӕдӕй махмӕ бирӕ, бирӕ спортсментӕ мӕ сӕ радзурынц, уый зоныс, уый зоныс, уый зоныс, уымӕ уый цасдӕр аргъдӕр вӕййы уже. Дӕхи дын никуыма ничи фӕнысан кодта уыцы номхыгъды? Уже фӕнысан кӕндзысты. Емӕ федтай гайддӕр ма, ды та афтӕ зӕгъыс, ды та куыддӕр ӕфсӕрмыгӕнгӕ бадыс, афтӕмӕй дӕ хорзӕхтӕ ӕмӕ дӕ хӕрзиуджытӕ нырма сӕ фылдӕр дӕ разӕй ис. Цы ма мӕ бафӕрсын фӕнды, Ибрагим, дӕу? Ӕрӕджы мӕнӕ ацы равдыстмӕ цӕттӕгӕнгӕ иу адӕймагимӕ ныхас кодтон. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, цӕмӕ дам хъӕуынц, зӕгъгӕ, ёсы ерыстӕм рацу-бацу. Фӕлтау дам ёсы рӕстӕг хардз кӕнӕн тренировкӕтыл. Куыддӕр нӕ бамбӕрстон, мӕ ӕргом загътон, зӕгъын дӕ не мбарын, уый та куыд. Ерыстӕ нӕ хъӕуынц мӕ тренировкӕтӕ, кӕм уыд уыцы тренировкӕтӕ, цӕмӕн хъӕуынц, кӕд ерыстӕм нӕ цӕуай, уӕд. Дӕм кӕсы ахӕм хъуыды? Спортмӕ, спортимӕ баст чи у, ахӕм адӕймагимӕ ныхас Мӕ гӕсгӕ алы спорты мидӕг дӕр хъуамӕ фӕсивӕд сӕ ӕмбырдтӕ. Афтид Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ дунейы дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ уым ӕрбамбырд вӕййынц, ну, сӕ тыхджынтӕ чи сты, уыдон ма хъуамӕ ерыс кӕнӕд. И уӕд уыдонимӕ куы мбӕлой арӕхдӕр, уӕд сӕ ныфс дӕр, сӕ хъару дӕр уӕлӕудӕр кӕндзысты. Мӕ сомбон уже куы фембӕлой искуы афтид Уырыс нӕ ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр. Уым сӕ хъӕуы тыхджындӕр уыджени. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы спортсмен дӕр хъуамӕ фыццаг йӕ удыхъӕд дӕр, тыхджын хъуамӕ йӕ удыхъӕдӕй уа. Та мӕнӕ сын сӕ ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдон та уже сӕ сӕ спортмӕ сӕвӕнч, уый та сын хъуамӕ уже амоной. Цӕмӕй лӕмбынӕг сӕм кӕсын хъӕуы. Бамбӕрстон дӕ. Фӕлӕ ма мӕнӕ фӕсарӕнты тыххӕй ма мӕ фӕнды, Олег, дӕу афӕрсын. Иу хъуыды ма. Фӕсарӕнтӕм чи ацӕуы, уыдон, дам, сӕхи фегад кӕнынц. Сӕ фыдыуӕзӕгыл ома сӕ къух систой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мыййаг, кӕд рӕдийӕм уыцы хъуыддагӕй? Нӕ? Цыма фегад концерт. Уый дӕр, уый дӕр спортмӕ бар чи дары, ахӕм адӕймагӕй фехъуыстон. Ӕмӕ дӕнцӕгӕн мӕнӕ Марик куыд зӕгъы, Гаситы Мурат куы нӕ ацыдаид, уӕд ӕцӕгӕн ахӕм ном дӕр ын нӕ уаид, ӕртӕккӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейы зонынц. Цы дӕнцӕг цы райсӕм, уымӕ гӕсгӕ, ома, фӕлӕ иуырдыгӕй йӕ бар йӕхи уый у, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та Ирыстонӕн йӕ кад уӕлахиз кӕнынц ноджыдӕр. Мӕнӕ фӕсарӕнтӕм цӕуыны тыххӕй кӕй зӕгъыс, уый тыххӕй дӕр мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн. Уымӕ афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ цӕмӕй искӕй бӕстӕйы номӕй рацӕуай ерыстӕм, Уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр уавӕртӕ свӕййы. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ Марик мӕ фарсмӕ ис, уый хорз зоны уыцы хъуыддӕгтӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты иу рӕстӕджы цавӕр уавӕртӕ сси? Мӕнӕ Артур Таймазты ӕмӕ Мусульбес, уыдон дунейы уыдон цы дыууӕ тыхджындӕр уӕззау уӕзы нӕ уыди зынгӕ тыхджындӕр уыдысты. Ӕмӕ дыууӕйӕн нӕ уыд ацӕуӕн, иу бӕстӕйы куы уыдаиккой. Иу дзы аздаид, иннӕ, иннӕ ам баззадаид. Ӕмӕ Артур Узбекистаны номӕй рацыди, уый та ардыгӕй. Сӕмбӕлдысты хӕсмӕ Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ минӕнымазы. Фыццаг ӕмӕ дыккаг бынат райстой Мусульбес ӕмӕ Артур. Йӕ хӕдфӕстӕ 2000 фыццӕгӕм азы та дунейы чемпионат ӕмӕ та дыууӕйӕ дӕр рацыдысты кӕронбӕттӕнмӕ. Амбылдтой сӕ ныхмӕлӕуджыты иууылдӕр ӕмӕ та дыууӕйӕ дӕр ногӕй та уыдысты иу куыд хъуамӕ уыдаид. Йӕ афтӕ куы нӕ бакодтаид, иуырдӕм куы нӕ аздаид, уӕд Чи зоны мӕ олимпаг хъазт дӕр нӕ уыдаид, стӕй дыккаг аз дунейы чемпионаты дӕр нӕ уыдаид, нӕ? Алина, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ республикӕйы фылдӕр здахынц нӕлгоймӕгты спорты хуызтӕм? Афтӕ мӕм нӕ кӕсы, фӕлӕ афтӕ у. Уый дын не. Фӕбӕлвырд ма кӕй ацы ран дӕ хъуыды. Уымӕн ма Поликлиникӕ дӕр куы фӕкӕнын перед соревнованием проверкӕтӕ до концу дӕ карӕн уже нӕй гӕнӕн. Ӕз уырыс афтӕ нӕ, уым фылдӕр дӕр ис, мӕнӕй хистӕртӕ дӕр сты. Фӕлӕ махмӕ гыццыл зын, зын сӕм кӕсы. Нӕ Мӕ уый цы амоны, ома дӕ хӕдзары бад? О, хӕдзары бад ӕмӕ уӕлибыхтӕ кӕн, и все. О, афтӕ у. Фӕлӕ сылгоймӕгтӕ чызджытӕ дӕр ис нӕ фидар, фидар чызджытӕ дӕр. Ӕз мӕмӕ афтӕ кӕсы, уый мӕхи хъуыды у. Махмӕ дӕр бирӕ ис, фӕлӕ сын фадӕттӕ нӕй. Кӕмӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, кӕмӕн ӕрхизын хъӕуы. Кӕй та йӕ цардӕмбал нӕ уадзы? Нӕ уадзы. Бинонтӕ дӕр сӕ нӕ феххуыс кӕнынц. Ӕндӕра ис нӕм бирӕ чызджытӕ, бирӕ сылгоймӕгтӕ, кӕцыты хъару ис цӕгӕйдӕр. Фӕлӕ сын гӕнӕн нӕй. Ӕрдзон тых дӕр мӕхимӕ дӕр ис. Мӕ мӕм ӕрцыдысты чызджытӕ дӕр, ис ма дам иу лӕппу дӕр, уый дӕр коляскӕйы бады. Мамӕ куы федта, уӕд дӕ бон нӕу, мадам, залмӕ ӕрбацӕуай. Мӕ, зӕгъын, тынг мӕ нӕ фӕндыдис, фӕлӕ зӕгъа фенон иу гыццыл. Мӕсти рахафта рауадис, тренер дӕр мӕ федта, афӕлварӕм. Мӕ ӕз дӕр нӕ цӕуын, фӕлӕ уже чемпион дӕн. Уымӕн ӕмӕ ахӕмтӕ бирӕ ис. Может, нӕм кӕсгӕ дӕр кӕной, ма искӕй дӕр бафӕнда, фӕлӕ сын кӕд уавӕртӕ уа, уӕд табуафси райсдзыстӕм. Бамбӕрстон, бамбӕрстон. Хъыгагӕн, мӕнӕ мын режиссертӕ хъусын кӕнынц, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Бирӕ цыдӕр дзуринӕгтӕ мӕнӕ мӕхимӕ цы фӕнысан кодтон, уыдонӕн се рдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ нӕ загътон, фӕлӕ уал абон ӕгъгъӕд фӕуӕд. Фӕнды ма мӕ цы, ӕртӕккӕ мын мӕнӕ сымах фӕйнӕ ӕртӕ дзырдӕй куы снысан кӕниккат, цӕмӕй нӕ спортивон уӕлахизтӕ ноджы хуыздӕр ӕмӕ ноджы ахадгӕдӕр уой, ёсы хъуыддагӕн нӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый фӕйнӕ ӕртӕ дзырдӕй. Цы сты? Алина, хъусӕм дӕм. Ӕз мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн. Спортсментӕн гыццыл хуыздӕр цух сты финансовый хабӕрттӕй и все. Ага, иу дзырдӕй йӕ загъта. Табуафси Ибрагим. Фӕнды зӕгъын нӕ фӕсивӕдӕн фылдӕр кусой сӕ сӕнӕниздзинадыл. Ӕнӕниздзинад сӕм куы уа, уӕд сӕрды мидӕг сӕ къӕпхӕны дӕр уӕлӕуыл сты. Бамбӕрстон. Табуафси, Олег. Ӕз футбол номӕй зӕгъдзынӕн ма ӕз фӕнды куы уӕддӕр фыццаджыдӕр футболӕй чи хъазы, уымӕн йӕ цард йӕхицӕй кӕнгӕ у. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай, чи сахуыр кӕны сӕ тренертӕ, уыдон дӕр иу чиныг уӕддӕр хъуамӕ бакӕса царды мидӕг. Ӕндӕр дзы ис раст зӕгъгӕ ахӕмтӕ ӕмӕ дыууӕ ныхасы сбӕттын чи нӕ зоны, ахӕмтӕ. Фыццаджыдӕр йӕхӕдӕг, стӕй йӕ чи ахуыр кӕны, уый. Уый фӕстӕ та уавӕртӕ. Бамбӕрстон. Олег, Дойаты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ кӕстӕртӕн фидӕн, фидӕны фылдӕр архайын сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фылдӕр архайой, ӕууӕндой, ӕмӕ сӕ хъуыддаг рауайдзӕн, ӕмӕ спортивон фӕндагыл сӕ ныфс ма сафой. Бузныг. Уырызмӕг Баскаты. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы иу хабар. Фыццаджыдӕр, уӕхиуыл ӕууӕндут, уӕ ныфс макуы сӕттӕд. Куыд куыстуарзаг ӕмӕ ӕгъдауджын. Ӕгъдау, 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 ӕмӕ гъеуӕд мӕнмӕ гӕсгӕ царды мидӕг уал чидӕр йӕхи бынат ссардзӕн. Бузныг ӕмӕ Тедеты Марик, дӕ хорзӕхӕй. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ уа фӕзминаг, кӕй ахуыр кӕнынц, Уырызмӕг раст уый та ӕгъдауджын мӕ куыстуарзаг. Бузныг. Бузныг. Фӕсивӕд, загътой уын сӕ ныхӕстӕ, абон мӕнӕ спорты чи басгуыхт, уыцы адӕм нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ сӕ фехъусдзыстут ӕмӕ дзы уӕхицӕн стыр пайда скӕндзыстут. Сымахӕн та бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр спорт махӕн ссис, ирон адӕмы кӕй руаджы базыдтой дунейы, ахӕм хъуыддаг. Зынаргъ нын у, ӕмӕ йӕ нӕ къухӕй ауадзӕм, уый гӕнӕн нӕй. Кӕмдӕр исты хӕххон хъӕуы кӕд ацы равдыстмӕ чысыл лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕй исчи кӕд бакаст ӕмӕ йӕ зӕрдӕ спортмӕ ӕхсайдта, уӕд нӕ хӕс абон сӕххӕст кодтам. Ныр не хсӕнады дыккаг хӕс у, цӕмӕй фӕсивӕды цӕстыты цӕхӕр мынӕг кӕнын ма бауадзӕм. Нӕ фидӕны уӕлахизтӕ уыдоны бар сты. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон алгъӕд фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.